wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, nasibawai apanginrengeng maraja, nassabari nairulle pasilennereng ibadah, nasaba dena magampang ipakengka tassiddie pakkasiwiang, kecuali napaddibolai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Maka iyanaro pappedalle'na Puang Allah Ta'ala parellu isukkuruki. Tapi parelluki millau doang, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napannennungengngi teppe'e ri lalenna atitta. Iyanatu ampai Rasulullah dan para ulama kita menganjurkan untuk mengulang-ulang doa. Engka paddoangeng nappagguruangeng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya paddoangengnge okkoki Puang Allah Ta'ala memetto mangillau. Nasaba paddoangeng supaya iyaro teppe'e napattette'i Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta. Doanya itu ada dua. Nomor siddi, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Doa yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar." Iya masaworo itu yang kalinga, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Tapi ada dua doa. Yang kedua ini tidak masyhur. "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Jadi, "Ya musabbital qulubi wal absar", al absar itu adalah mata batin. Jadi, itu mata hati. Jadi, illau ko Puang Allah Ta'ala supaya nakuatkangngi teppe'e ri lalenna atitta sekaligus diberikan kekuatan iman dalam alam hakikat batiniah. Iya. Tapi okko riwaya liangnge makkeda Nabitta, "Jaddidu imanikum bi kalimatin la ilaha illallah." Pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Bahkan engka ko kitta'e uruntu di Kimiatus Sa'adah, naanjurkangngi untuk kita membaca kalimat la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Dengan satu kali duduk, cicemmi tudang membaca 71.000 kalimat la ilaha illallah. Okkoro penjelasanna witaro makkedai sikir pida. Yasengnge pida itu sikir penebus. Nasaba kenroi mala dasar makkeda sininna sewwa-sewwae engka maneng titik leburnya. Engka maneng titik maksimalna. Kega yaseng? Air, wae, 100 derajat, redeng wae itu. Titik maksimalnya itu adalah 100 derajat, redeng itu. Iya ko bessi, kalau kayu itu 120 derajat itu akan hangus. Nanre api. Iya ko bessi engka to panas tertentu nawedding maccolo. Ulawengnge makkotoro. Nah, dalam diri manusia, makkeda iyaro idi sikiri'e, iya ko yulle bacai la ilaha illallah akka 71.000 dengan satu kali duduk, itu bisa meleburkan dosa. Iya ko tau cedde dosana, nabacai 100, weddinni makanja. Tapi iya ko megai dosa na 100 mi, de pada cocok. Nah, itu nah. Okiro mala dasar ro tau panritae. Makkeda iya ko engka waju-waju, yala kalebarakeng, iya ko engka waju-waju, na awu mi carepaiwi, iya napurai remme ko wae sabungnge, mapaccinni. Tapi narekko daraloka kennai, nakko mi sabungnge tapacuru, dena melegga. Iyana tannia, aga senna, baikkili tapakeangngi, dena mapaccing. Makko matiro na sikiri'e. Magi nengka jumlah tertentu. Makkeda engka biasa toi pagguru kada 100, nasaba ternyata iyaro tauwe makurang dosa, rajin mabbere jama, makanja puasa sunnana, makanja ibadah sunnana, makanja sikiri'na, makanja baca Koranna, biasa yele sikiri pada kada ka 100 na mubaca. Nasaba memang tidak terlalu banyak dosana. Tapi iya ko engka tau mega toni bellena, mega toni kalasinna, magala toni mappangewa, de to naga tau newa sicoco, iya ko akka 100 mi de na cocok. Iyana de naganna 1000 sikiri'na, makko matiro sitongenna sikiri'e. Begitu juga dengan istighfar. Iya, begitu juga dengan sholat sunat taubat. Nasaba iyatu passussu dosae mega rupanna, jenne'e pallega dosa, sempajangnge pallega dosa, sikiri'e pallega dosa, dari haji ke haji pallega dosa, dari umrah ke umrah penghapus dosa, dari sholat Jumat ke sholat Jumat penghapus dosa, dari penyakit itu juga penghapus dosa. Jadi aja takkada iyaro dosae, istighfar tongeng pita nappa ilegga. Bahkan justru narekko ibukkai penjelasanna dalam ilmu bahasa, iyako makkadaki astaghfirullahal azim, de natassussu dosae. Jadi kalimat istighfar itu tidak menghapus dosa. De nasussu dosae, natutu'mi. Jadi, iyako engka tau baca, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," engkamui dosana iyatu. De nalegga. Engkamui, tattutu'mi. Pak, makanya istaghfara itu dari kalimat menutup yang nampak. Bettuangenna, istaghfara itu menutup yang nampak. Natutu iya nupitae, iyana riaseng istaghfara. Jadi, ko makkedaki, "Astaghfirullahal azim," berarti tattutui dosata supaya de napita. Walengi contoh, pada ko to maroki okko kertasae, nengka okita salah, to mala tip X. Tisesengnge tip X di katu maputewe. Nappa i tip X, iyaro tip X e de nasussui okie, engkamoi ilaleng, tattongko'mi. Ah, iyana riaseng istaghfara. Menutup yang nampak. Tapi pekko carana dosa isussu, ipatadde siseng. Terhapus memang. Kita tidak pakai kalimat istaghfara, tapi kita pakai kalimat al-afu. Ah, iyatu ampai ko ramalangi, sikir yang dipakai, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Okko sempajangnge ipake dua, "Rabbighfirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Di situ juga dipakai. Makanya itu sempajangnge pasussu dosa. Iyami ko makkedaki istighfar, astaghfirullahal azim, natutu'mi dosa, laipitang manemmuki matu. Tapi kalau al-afu terhapus, iyanatu nakkeda Nabitta, siapa yang berpuasa dan melaksanakan qiyamu Ramadan dengan wahtisaban dan penuh keikhlasan, maka pada iyatu tauwe ketika dia meninggalkan Ramadan seperti bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Iya ko engka anak-anak baru jaji pole wettanna indo'na, de tu gaga, depa gaga oki-okina, istilahnya belum ada isinya, sama dengan kertas putih, makko lebba tu tau salengi uleng Ramalang. Makanya di Ramadan itu kita disuruh baca al-afu. Nah, iya. Tapi degaga standar nataro Nabitta makkeda baca kesekoe, degaga. De nakkeda baca al-afu idi mani bawang, siagi-siagi. Pada mui salawa'e, de tu gaga standar nataro Nabitta makkeda baca salawa'e akkaseko siesso, degaga. Iya ko engka makkeda baca kasi 1000 salawa'e, pendapat tau panrita na iyatu. Cuma iya parentae, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alan nabi." Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi iyaro parentana agamae nasuroki massalawa lao ri Nabitta, tapi tidak ada jumlah yang ditetapkan. Tau panrita mani engka baca kada baca 1000, engka to baca makkada baca 500, engka to baca 100. Idi mani bawang siaga tulle. Kamakkiro. Jadi de tu natoro i Nabitta jumlana. Yang diatur adalah perintah salawat. Iyanaro tau panritae, asaba engka haddese'na Nabitta di hadis Bukhari Muslim. Makkeda le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nasukku teppe'na siddie selleng. Aga maknana? Ko makkeda de nasukku, berarti kurang mopi. De nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Nabitta ro makkeda, jadi kurang mopa teppe'na tu teko naseng alena tau mateppe', kurang mopa teppe'na narekko de naiyasei pappojinna iyatu tau lokko ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Berarti mesti iposisikangi pappojitta lao ri Nabitta melebihi dengan yang lainnya. Iyana haddese'e nabaca tau panritae, namaddupa-dupa batena mamalkangi. Maddupa-dupa. Engka makkeda yasei pappojinna berarti sempajang sunnae mesti dilaksanakan semua. Engka to makkeda yasei pappojinna puasa sunnae diamalkan semua. Engka to makkeda aja mupigau'i siddie jama-jamang narekko de muassalawa lao ri Nabitta. Engka pahami ero? Berarti sininna agagae napigau'i okko lino, de namelo ko de nassalawa jolo, karena memposisikan Nabi paling pertama. Dibanding dengan istri, dibanding dengan mobil, dibanding dengan harta. Makkuiye. Iyaro tau matoatta riolo, iyana napahami, na sininna jama-jamangnge najamae, mabbarasanjiwi jolo, nappa tu napatterru jama-jamanna. Ukiro mala dasar ro naro. Ka iya mato haddesa nabaca to. Makkada de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de naiyasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi, iyako makkibbuai bola baru, de namelo monroi mabbenni iyatu bolae narekko de nabbarasanji jolo. Tapi degaga haddesa'na makkeda abbarasanji ko degaga, pa imonri mane iyatu barasanji. Tapi magi nabbarasanji? Makkedai salah satu bacaan yang sempurna menceritakan kisahnya Rasulullah dan di dalamnya terdapat salawat, cuma barasanji. Kamakiro. Sehingga iya ko lette bola barui, mabbarasanjiwi jolo, nappa nonroi bolana. Iya matoro na haddesa napake makkeda de nasukku teppana siddi selleng ko de nayase pappojinna ko nabitta. Gitu. Melli oto baru. Biasa ka ko melli oto baru, ina de namelo molai otona ko de nabbarasanji. Onro tona imangnge nadodongi apa oto biccu nappa nasuro menre ko yase otoe mabbarasanji. Mallokko lakkana imangnge. Kan begitu. Nasaba iyaro na napahami, aja kamma lebbi ipoji otoe daripada nabitta. Iyo poko purano massalawa, purano mabbarasanji, okko tu mupammulaiwi dengan membaca salawat kepada Nabi dan juga murampe-rampe nabitta. Mudah-mudahan napabbarakkai. Sebagai bukti, lebbi yase pappojikku lokko nabitta naiya daripada lokko kendaraangnge. Kan makkiro. Kegaipi? Botting parue. Tudang botting essona ipabbarasanji wenninna. Manessa tau matekko tudang masih anak ipaddoja mabbarasanji. Karena de'na melo narekko nagessai bainena tanpa diawali dengan salawat. Di makkiro, jadi makkuiro batena pahami, malo masakka. Iyana makkokkoatu mega pasalai, barasanji bid'ah. Mega pasalai. Nasaba de napaham makkiro, nabacami haddesae. Naisseng sah iyaro haddesae makkeda Bukhari Muslim makkeda, de nasukku teppana siddi selleng ko de nayase pappojinna lokko nabitta. Jadi napahami mi ero makkeda, oh, mesti yase pappoji lokko nabitta. Tapi untuk mengaplikasikan di semua kehidupan, susah. Iyanaro tau panrita nappagguruangenni ko tomatoatta, abbarasanji ko ko makie, mahakeka ko abbarasanji ko ko jaji anakmu muhakekaiwi, iya ko pura ko maggere bembe, aja muanre anremu ko de muassalawa jolo, abbarasanji ko jolo, aja muanre bawang. Itu maknanya, makkuami tu. Itu cara memahaminya. Duppai ase baru makkoto. De nano galungnge narekko de nabbarasanji jolo. Jadi makkeda, maga hukumna ko makkiro? Iya ko nayakini onna makkeda iya sebagai tanda pappojikku lokko nabitta, justru itu tidak masalah. Iyami ko makkedai wajib barasanjie, masalahni itu. Nah. Iya, jadi pahang ya, papahangiki supaya iyaro agamae tidak mudah orang salahkan amalia-amalia ulama-ulama dulu. Pak, iya tu tau panrita rioloe matanre pahanna, malom masakka bacana. Iya, iyo po tau makkokko anak munri, makkokko magala mani manontong. Dena magala mabbaca. Galakmi manontong. To cara matassi polo-polo nangkalinga. Iyanaro magala mappasala, tapi de to gaga ko kampong tapae. Iya, cede-cede napasala si tauwe. Iya. Itu memahami agama itu, makanya itu agama ya, Pak, tellu poinna sitongenna. Nomor siddi, poin pertama itu adalah fikih, hukum. Nomor dua, tauhid. Situ akidah. Nomor tellu, akhlak. Itulah tasawuf. Katellu. Iya ko kajian Islam, itu kajian hukum. Ulamanya Syafi'i, Maliki, Hanafi, dan Ahmad bin Hambal. Mega rupanna pendapat. Tata cara salat, okko maneng iro bahas. Syarat sahnya haji, syarat sahnya wudu, okko maneng iro. Aga na al-wudu, nawakidul wudu, furudul wudu, sunanul wudu. Okko maneng iro dibahas. Itu fikih. Pada masigi taiye dibahas misalnya, ko melo iala dasar, makkeda tangga masjid itu mesti di dalam. Dene saliweng. Addenna masigi lokko lantai dua. Idi ta addenna masigi te saliwengi. Jengere. Kan jadi masalah toh? Ulama dari dulu sudah bahas. Bahkan benda yang ada najisnya disebut mutanajis. De nawa dionri massempajang. Na iyaro batu cella ipake batu aga senni ko batu bata ya, batu cella. Bata. Makanya teh bata di, bata. Itu kan dari tanah. Dan itu pasti bercampur dengan najis. Iya ko engka tana sicampuru najisie, kemudian iyaronna batue ipaddekke mancaji dinding masjid, berarti de mutanajjis. Narekko mutanajjisi, berarti de nawedding yonroi massempajang masigita karena terbuat dari bata merah. Manrasani? Mabbokara masigi itu. Itu. Nalai itu pendapat salah satu ulama fikih itu Imam Syafi'i. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro najisie, yang penting purai itunu, maka najisnya akan hilang. Nah, batu merah itu dibakar baru dipakai. Itu kan. Kemudian bagaimana dengan tangga masjid yang di luar? Saliweng yaddena masigi e. Makkeda yang penting ada lubang yang bisa terkoneksi. Ya, makkiro, nengka mogoro na idi masigita yase. Banyak, Pak. Banyak masalah itu. Makanya ko mabbicara fikih te pasti perbedaan pendapat. Pada imatta, ko imangi, mancaji masalah tu. Apa engka tu pabbere jama, ijami tama ranaka. Deni jami tama suruga. Ijami tama ranaka. Nappa okkui neraka dibangkitkan dengan kepala, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jadi pabbere jama, ijami tama ranaka, okkui neraka ipatokkong, dan dibangkitkan juga, iselleiwi ulunna, ulu olokolo, pabbere jamai. Kega? Iya meddengngi imangnge roko, medde imangnge suju. Pabbere jama, ijaming tama ranaka. Jadi nasaba suruga. Jelas itu, Pak. Kalau ada yang tidak sepakat, berarti dia nasepakati haddese'na Nabitta. Makanya di imangnge hati-hati ki. Lettu pi yawa takkeda Allahu Akbar. Tokkopi nappa makkeda Allahu Akbar. Aja tassamang, nasaba engka tau maceppa ladde. Apa iya ko jamae melo isuro kada atengnga-tengngako, maderri de nulle kontroli alena nasaba tau ega. Iyopo ko imangnge ipagguru nasaba ceddidinnami. Ka begitu, potensinna untuk tidak masuk neraka jamaahnya, imangnge nonroi. De perlu ipallempu, Pak, iya. Nasaba mega pesantren makkokkoe, pesantren pakkapala Korang, tapi tidak belajar fikih. Napala Korangnge, tapi de nissengngi hukunna sempajangnge. Banyak. Saya sudah dapatkan beberapa imam, hafiz Quran 30 juz, ketika salah dalam sholat, dia tidak bisa memperbaiki. Kega yaseng, salai bacana. De nalanjutkangi bacaangnge nasaba nallupaiwi, pindah mengambil ayat lain, tapi de nasujud sahwi, itu jadi masalah. Nasaba sujud sahwi itu berlaku pada yang pertama karena lupa, ada salah bacaan, itu mesti sujud sahwi, nasaba engka kesalahan ilalenna. Ini yang kadang tidak dianu, Pak. Mega to imang uruntu sujud tilawah subuh Juma, ciddimi sura nabaca, kega? Alif Lam Mim Tanzilu mi bawang nabaca, de nabaca Al Insan. Nasaba nasengngi ko subuh Jumai, nasengngi sunnah sujud tilawah. Padahal itu keliru. Kalau subuh Jumat, sunnahnya membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al Insan, itu yang sunnah. Jadi tania sujud tilawah sunnah, sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan di Alif Lam Mim Tanzilu ada ayat As-Sajadah, makanya sujud tilawah. Ini perlu napahang imangnge. Pak, mega to tu imang napolo tellumi. De to nakko imang tokko e. Hah? Iya. Mesti saya luruskan itu, Pak Bu. Nasaba banyaknya menghafal Al-Quran tapi tidak mempelajari fikih. Nah, iya ko ranking dalam imam itu, tania pakkapala Korangnge jolo, ahli fikih yang mestinya menjadi imam. Setelah itu baru hafiz Quran. Tapi ahli fikih yang juga memang ada hafalannya. Pak, namo ahli fikih ko dega hafalanna itu cocok. Iya, makanya yang mesti yang paham fikih. Iya. Jadi mega tu, Pak, makanya ero bang imangnge, pokokna tokkopi takkeda Allahu Akbar, manessani de daki imam, de daki makmungnge. Yo pokok massamangi, makkeda tokko takkeda Allahu Akbar, nengka tau maceppa nasalaiwi. Apa engka aturanna? De nawedding to suju, de nawedding to kedo suju idi, narekko de nalettu imangnge okko onrong sujuna. Apa kapang massamangi no ilaiyolongi asenna. Itu dalam fikih. Yang kedua, mabbere sellengi imangnge lao atau nato massamang mabbere selleng ilaiyolong toi asenna. Makanya tu mabbere selleppi imangnge lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi, nappa yaseng massamang. Iya, Pak, iya tassamang lao atau talaiyolongi imangnge. Makanya tu ballagae, iya tu ballagae, iya pa tu nakkeda assalamualaikum warahmatullah, narekko mabbere selleng lao abio imangnge. Tapi engka toje ballaga nalaiyolongi imangnge. Nappa makkeda imangnge nasallallahu, Allahu Akbar. Awe. Tapi de to gaga ko mai. Itu hukum-hukum agama, Pak. Ini sehari-hari, esso-esso. Iya. Apa mega tu mega masalah. Dalam sholat itu juga kalau tidak dipahami memang jadi masalah. Jadi penting usampaikan, yang paling banyak masalah, Pak, ko massempajangi, de nakedo timue. Itu paling banyak. Ina iyaro paling maega Allahu Akbar. De nakedo timunna. Mabbaca Fatihah laleng atimi. Nasapakat seluruh ulama fikih, Imam Tasyafi, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, bahkan Imam As-Sahiri, makkada iya nengka tau massempajang, na de nakedo timunna, mutlak batal i sempajanna. Nasaba salatnya tidak sah. Semua ulama fikih, degaga palabai. Makkada wedding massempajangi de nakedo timue. Makkadami Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wah, itu jadi masalah. Makanya itu menggerakkan bibir. Tapi nattetosi sawis, keseng, maraja sadde, naiganggu tauwe. De tosi nawedding. Jadi tetap menggerakkan, ipakedoi timu iyaro mabbaca. Itu disebut dengan lafsiah. Iya. Ya, jadi aja ta makko bawang, massempajang sunna, massempajang parellu, mestinya dilafazkan itu. Bettuanganna massau-sau. Iya. Nasaba kapa de nakedo timutta, tattutu timutta, makkedai tau panrita pappikie, de nessa sempajanna. Nasaba tidak menggerakkan bibirnya. Ini pelajaran SD sitongenna. Tapi mega tau takkalupa nasaba marepa laddani najama. Nasabari tidak naperhatikan iyaro. Iya. Itu penting saya sampaikan itu, Pak. Iyaro mega uruntu. Perhatikan, perhatikan ko tama ka masigi e. Nasempajang tai na kega panakka wettu runtu engka kedo timunna. Iya mo mega. De, jadi masalah itu. Tabukka manenni gare kitta fikih tenna sepakat ulama makkeda de nessa. Makkunraie makkoto, iyami makkunraie mega masalahna tu, iyarone makkura-kuramo. Aga masalahna makkunraie? Nomoro siddi, ulu'na makkunraie seluruh rambutnya adalah aurat. Tapahang ya? Seluruh rambut. Jadi bukan bulu, rambut. Apa iya ko makkedai rambut ulua, iya ko makkedai bulu, bulu-bulu. Sisala, bulu mata. Degaga tau makkeda ulua mata. Gitu. Bulu anning, bulu inga, bulu ceppi, makkeda manemmi bulu, de nakkeda rambut. Jadi sisala, jadi rambutnya yang aurat, bukan bulu. Iya. Jadi, iya idi makkunraie, iya tu engkae halusu bulu-bulu ko.